Nabi Sulaiman yang kedua juga takut ngamali ora diridhoni dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tidak bisa beramal soleh yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngamali amal yang tidak diridhoi oleh Allah. Takut temu. Kalau nek kono dungane apa? Wa amal sholihan tardahu. Dungo supaya bisa beramal yang soleh yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam rangka itu, dalam rangka kita harus berpikir-pikir sebelum amal supaya amali benar-benar diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi Sulaiman. Ketakutannya yang ketiga, Nabi Sulaiman takut diletakkan pada lingkungan yang tidak soleh. Perjuangan itu wakilni birahmatika ibadika sholih fi ibadika sholih. Dungo supaya kumpul di golongannya orang-orang yang soleh. Itu sangat penting. Kita mempunyai komunitas yang soleh itu sangat penting. Menambah Nabi Sulaiman dungo supaya hidup di lingkungan orang-orang yang soleh, orang-orang yang baik. Mulane nek basa Jawa kan kalangan kalah karo gulungan. Sampeyan saiki wis apik. Cek cilik apik. Tapi tuwane kok gulungane wong sing ora apik. Biasane yo katut dadi ora apik. Galangan kalah karo gulungan. Dadi wong saleh nasabe kiai, nasabe Pak Haji, nasabe ustaz. Nek galangane wong ora benar, yo mari dadi wong ora. Maka itu sangat penting mencari komunitas orang-orang yang baik, itu sangat penting. Bila iso yo kekancan padha yasinane, baru yasinane yo golek kanca sing sedek yasinan. Golek kanca sing sedek jamaah masjid, nelanggar musala. Golek kanca sing sedek ngaji. Itu sangat penting. Supaya apa ya? Supaya setiap orang yang ngaji sing ngene yasinan, berangkat ngaji, berangkat yasinan jamaah masjid dan musala. Mergo gulungane wong sing apik. Lek gulungane apik-apik, insyaallah awake dhewe ya ora katut dadi wong sing ora penting. Tapi Kanjeng Nabi alimu auladakum fa innahum mahrumun li zamani ghairi zamani. Ulangi anak-anakmu krana anakmu itu hidup di zaman tidak seperti zaman. Misalnya pentingnya gulungan ini wow. Anak awake dhewe karo zaman cilik awake ini kan beda saja. Zaman cilikane awake dhewe karo zaman saiki, zaman anak awake dhewe itu sangat jauh. Makanya pesannya Kanjeng Nabi alimu auladakum fa innahum makhluquna di zaman ghairi zaman. Al-hadits ulangan sing tenanan anak-anakmu krana anakmu kuwi hidup di zaman yang tidak seperti zamanmu dulu. Saiki zaman IT, zaman HP, zaman canggih beda. Pergaulannya bocah saiki karo pergaulannya zaman kula iki pun beda. Makanya kita sebagai orang tua harus hati-hati dalam mendidik anak kita. Kaya apa yang perlu dididik api dibalik gulungannya elek. Apa meneh ora dididik, ora diarahkan
niati bila Jawa bangga kaya biyen. Zaman saiki itu seperti zaman saiki cara mendidik anak. Itu sangat pentingnya niat kita sebelum beramal. Berpikirlah sebelum melaksanakan suatu amal. Fa'alaika mongkon tetepan sapa sira Allah takula ingkang to ora ngucap sapa sira kaulan ing pengucap. Ikan pikir-pikir man. Gue pikir-pikir Allah takula ing to ora ngucap sapa sira kaulan ing pengucap. Sebelum berkata wala ta'malalan ora to ora ngamal sapa sira amalan kalawan amal. Wala ta'zimalan ojo nejo sapa sira ala amrin ing atase siji perkara. Ala amrin ing atase siji perkara menuju hendak melaksanakan suatu perkara ilawataku angin yen sartane ana ilawataku angin sartane ana apa niat kan niat sira dari kalawan mengkono kaum amalan azam niat at-taqarruba ing ngempar ila Allah maring Allah Subhanahu wa taala. Wabtigo antawa bilan amri ganjaran alladzi rantabahu kampus murut-murutaken wa kampus netepaken sapa Allah ing kalawan Subhanahu mujahaken sapa ingsun kalawan Gusti Gusti Allah. Wa ta'ala lan nuhur sinan kursi Allah ala abdi ngatasi perkara al-manwi kang den niati min babil minati saking bab min babil minati saking bab kanugrahan wal fadlilan kautamaan. Maka sebelum kita berkata, sebelum kita beramal, sebelum kita melaksanakan suatu perkara harus berpikir terlebih dahulu tentang niat kita sebelum berkata, niat kita sebelum beramal, niat kita sebelum melaksanakan suatu perkara. Niatnya itu seperti ini oleh Syekh Abdullah Al-Haddad at-taqarrub ila Allah. Apa yang kita ucapkan, kita niati untuk taqarrub ila Allah. Apa yang kita kerjakan, taqarrub ila Allah. Apa yang kita lakukan, taqarrub ila Allah dan mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu. Kasus kula enam jamu kula contohnya wow. Kita nyambut gawe, bekerja di pasar, bekerja di toko, bekerja di sawah. Jangan sampai tidak niat taqarrub ila Allah, mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Budal ning pasar niat nyambut gawe, ngingoni anak bojo dan sang ibadah taqarrub ila Allah. Diniati ngoten. Lek niate ngoten ya awake dhewe ya oleh ganjaran. Itu dilaksanakan tenanan taqarrub ila Allah yang dilaksanakan tenanan. Bisa ibadah tenanan. Nyambut gawe basa wis oleh apa oleh rezeki sing akeh ngingoni anak bojo, nyekolahne anak, mondokne anak. Baru terus ibadah. Masjid dibangun, sedekah masjid, anak fakir miskin, sedekah fakir miskin, anak yatim, sedekah anak yatim, sepupak. Nah, terus gini oke. Ngoten niku taqarrub ila Allah kudu diniati ngoten niku. Terus dilaksanakan ya tenanan. Niate taqarrub ila Allah ya nggih taqarrub ila Allah. Tahu segini ngoni anak bojo diteragati anak bojo, di sekolahi anak, di mondoknya anak. Sik ora diri sendiri bisa ibadah apa ya sedekah jadah.
wabtigho al-thawabi, untuk mencari pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Itu sangat penting. Sampeyan sare. Sampeyan apa? Dahar, sampeyan unjuk. Lek diniati ibadah, dadi ibadah. Unjuk dahar niku perkara sing ubah iki lek dilakoni ya ora apa-apa. Ditinggani ora iso diubah. Tapi lek sampean unjuke, sampean dahare, sampean sare kok diniati unjuk unjuke dahare diniati nganggo kekuatan ibadah, malah dadi ibadah. Dahare yo ibadah, unjuke ibadah. Sampeyan sare kok bengi arep tangi nggih salat tahajud. Sarene nggih ibadah. Mulane nek awal Syekh Abdullah bin Alawi Al-Haddad sudah mengingatkan kepada kita agar kita memperbaiki niat kita. Niatnya diapiki, gen bener, gerak-gerik amal, gerak-gerik kita, ucapan kita, supaya menjadikan suatu ibadah. Karena niatnya sing mulane kabeh apa yang kita lakukan, apa yang kita ucapkan iso dadene suatu ibadah. Wong pinter iku ngono ya wong pinter. Gunane ngaji kan awake dhewe malah mesti ora kok apa yang kita lakukan tidak ibadah. Mergo ora ngerti kan tidak ibadah. Lah awake ngerti apa yang kita lakukan, semua apa yang kita lakukan, yang kita kerjakan ada unsur ibadah. Tidak nih Mbah Yai kalau awake dhewe ngoten niku. Mbah Yai mergo pinter, akhirnya semua yang diucapkan ibadah, semua yang dikerjakan ada unsur ibadah. Mergo diniati sing apik. Mergo diniati sing apik. Wa alam annahu la yasulu taqarrub. Bismillah. Wallahu a'lam. Semoga kita akhiri apa yang kita bahas pada malam hari ini benar-benar diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita mendapatkan apa yang kita lakukan lebih baik dari sebelumnya. Semakin lama semakin baik lebih baik ini ditonton dengan Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbi fanfa'na bi barakatihim Wandinal khusna bi hurmatihim Rabbi fanfa'na bi barakatihim Wandinal khusna bi hurmatihim Wa amitna fi tariqatihim Wa mu'afatim minal fitani Ya Rasulullah salamun alaik Ya rafi'a syani wa daradi Ya Rasulullah salamun alaik Ya rafi'a
الشان والدرج عطفة يا جيرة العالم يا أهيل